Nyari kutu, nyari kutunya di atas batu. Ya. Jangan kata ngerobohin palang pintu, bom gue injek di tahu. Sakti banget tuh. Lawan, lawan. Nah. Ya, tabuk, tabuk. Lawan. Golok sih diambil. Atau lu jangan ikutan, ini baru bagian kita. Woi, bentar dong. Woi, tepuk tangan dong. Weh, beh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, selempang selimping. Ambil sekuteng di atas lampe. Siapa itu di samping? Ayo bang, rombongan orang ganteng baru pada sampai. Buset. Rombongan orang ganteng baru pada sampai. Eh lu kagak lihat pengantin mukanya mirip buah. Beda ya, Boy ya? Beda loh. Ya, lu dendam amat. Bang, rumah gedung, rumah Belanda, pagar kawat tiangnya besi. Bang, ini rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Berarti lo masuk kampung sini kudu pakai permisi. Bang, kudu permisi ke kampung abang. Buset deh. Bang, umpama ibu seorang keramat abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ya. Ayo serombongan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu serombongan datang kemari mohon diterima dengan senang hati. Iya bang, masa mau minta amplop? Buset. Bang, kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Kalau niat datang kemari gue pengen tahu apa hajatnya. Emang tuan rumah nggak ngasih tahu gua kemari mau ngapain? Lah, belum ada yang ngasih tahu nih. Buset deh. Bang, gimana menurut kalian sama biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Ya. Kalau abang nanya apa hajatnya, kalau bukan lantaran perawan kagak mungkin Bang Wahyu serombongan naik antar sampai kemari. Lu diem apa? Lantaran perawan. Iya. Buset. Bang, burung nuri terbang kawan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Abang kemarin lantaran anak perawan, emang di kampungan abang udah gak ada yang cakep. Buset deh. Lu kalau mau tambah tambah aja dah. Ada yang cakep kagak tuh? Bang burung nuri jangan ditangkap, ntar kalau ditangkap dia mati. Ya. Di kampungan aja bukan gak ada yang cakep tapi lantaran nih Po siapa? Epa udah nyangkut di hati. Po siapa? Epa. Epa. Di sini Po Epa banyak. Lu sebutin sama nama bapaknya. Coba sebutin nama bapaknya. Bapak Madi. Gimana Bang mau nikah sama janda sebelah? Ada nih mau dadang. Emang kalau ada lemari hari karena lampunya buru-buru abang pasangin. Ya. Kalau Pak Epa udah ada yang punya, tapi kalau juragan Wahyu udah demen, siapa yang bisa ngalangin? Tuh. Kalau lo yang ngalangin. Nah, anak buah gua. Ya, anak ayam juga. Bang, lebih baik kecil gini daripada ke Senayan. Lebih baik lu angkat kaki dari sini daripada lihat hajat lu nggak kesampaian. Angkat kakinya kan? Angkat kaki. Angkat kaki bang. Pulang. Pulang. Iya. Buset, udah habis ratusan juta suruh pulang. Bang, gimana mau ke Senayan apalagi kecil gini kalau Bang Wahyu aja mampir nyari kampung rambutan. Lah, jauh juga mainnya. Bang Wahyu serombongan gak bakal angkat kaki dari sini sebelum hajatnya jadi kenyataan. Buset, nggak ngerti juga dibilangin nih. Udah kuping gua. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Buset, berarti masuk kamu sini kudu pakai syarat. Banyak. Ya, pakai syarat ya. Banyak, banyak. Tuh, banyak. Coba sebutin syaratnya apa aja. Lah, lu bang, syaratannya apa Nuno? Bang Metro Mini keneknya Udin panas-panas tetap aja jalanin. Ya. Abang minta syarat apa tolong sebutin, minta Monas saya bawain. Buset. Kuat lu bawanya. Kuat nggak, Bang, manggul Monas? Kuat tuh. Palingnya malam pertama encok-encok. Bang anak bontot lah di Priuk kerja nang ikat tali sepatu. Kalau Bang Wahyu ngotot mau masuk, langkain dulu gua punya palang pintu. Langkain kan? Iya. Tiduran, biar gua langkain. Eh Bang anak monyet nyari kutunya di atas batu. Ya. Jangan kata ngerobohin palang pintu, bom gue injek di tahu. Sakti banget lu. Eh Bang, bukan main Bang, bukan tukang. Tukang apa? Tukang bohong. Coba gue melihat mana jago lu. Nih jago gua, lu kenalin jago gua namanya Rojali, kulit hitam matanya jeli, musuh pantang dicari, depan mata pantang buat dia lari. Rojali rokok jarang beli. Iya minta lu gua. Eh Bang, coba Rojali lu unjukin lu punya kemaluan. Buset, kemampuan. Eh iya maafnya galak banget. Nah, Gua kalau main nyanyi takut nih, takut kualat. Eh Bang, kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu kali semangat. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara nih, gue buka sedikit permainan. Coba buka, mana monopoli? Musik. Ada potong gocap nih. Jangan joget. Ya. Oke, siap. Nak nih, nak nih, nak nih, nak nih, nak nih. Apa? Banyak dikit bayarannya sama. Kan bayaran lu yang ngambil. Mana jago lu? Nih gue aja yang keluar jago gue dari Keranggan. Bukannya sombong Bang, 3 hari 3 malam dia kagak makan. Hujan dia kehujanan, panas dia kepanasan. Oh nyari ilmu. Ngojek. Lu unjukin lu punya kemaluan. Buka. Mana lawan gua? Hanya lawannya. Iya. Maju. Maju. Ya. Tabuk, tabuk. Eh Bang, ayam pejantan ada di gua. Kalau emang lu jantan, hadapin gua. Lawan Bang, lawan. Eh, ayam pejantan mati kena busur. Cakep. Kalau lu jantan, lu ke kasur. Takut mati. Apa ini rasa? Eh Bang, jalan-jalan ke Wonogiri. Abang topan masuk angin. Lu kagak ngeliat gua udah berdiri. Udah tampan, jangan gua halang-halangin. Apa yang berdiri? Yang bau. Tuh, baru. Tawanya lama banget. Lu kagak kenal gua siapa? Eh Bang, gua kasih tahu sama lu. Nasi batang belum namanya Aaron. Jangan dimakan terperut kita sakit. Lu lihat gua udah mirip bintang sinetron sama Aliando beda-beda dikit. Main gua bilang. Orangnya hitam-hitam. Cakep. Baik bacot, ayo kita berantem. Oh begitu. Kita unjukin Bang kebolehan kita. Lawan Bang, lawan lawan. Wah, pengantin kepanasan nih itu. Iya, ada payungnya. Pengantin nggak mau? Kepanasan. Berantem. Nah, muter-muter aja. Lawan. Udah kayak anak kecil lagi makan pas lebaran. Eh jangan. Pakai goblok. Golok. Musik Bang, musik Bang. Yang nggak punya BPJS ada pinggiran ya, ya. Iya, ada yang minggir, ada yang nggak punya BPJS. Bang. Gelendotan. Eh, golok gua udah diambil. Iya. Sama aja bayarannya, Bang. Main. Oh, kan. Lawan, maju. Hah? Kagak ada, gua juga takut. Siapa yang lawan ini? Bang, kan kalau siang jangan nyalain lampu, kan kalau siang ada matahari. Jujur Jawa Raya udah gak mampu kali abang mau lawan sendiri. Eh bang, bacem-bacem si ujung pahlawan mendung di atas ini. Ya. Biar kata jago gua begitu, gue yang kalah, tapi gue sendiri bersih keras untuk kejadian. Wow, set gak ngerti bilangin. Bang, awan mendung di atas lilin, buru-buru lu payungin. Kalau lu nggak ngerti dibilangin, terpaksa nih hari gue yang ngalang-ngalangin. Buset, gua serombongan dialang-alangin. Ya. Bang, percuma lu payung-payungin kalau hujannya gede bercampur angin. Ya. Bang, woi serombongan patang dialang-alangin, batang hidung lu bisa gua kencingin. Buset deh. Bang, kalau hujannya bercampur angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau batang hidung gua lu kencingin, pala lu bisa gua kantongin. Buset, pala gua mari kantongin. Iya. Eh bang, lu kenalin nama gua Andi Binali Topan, di kampung sini gua yang paling tampan. Ya. Bicara sama gua kudu yang sopan, ntar pala lu gua bungkus pakai kain kapan. Buset deh. Bang, di atas gonggo, di bawah gonggo, gonggo hitam jadi matiin. Di situ jago nih ketemu jagonya gitu berantem buat buktiin. Eh bang, ngentang sepikul dibagi tiga dari Labuan sampai ke Curug Nangka. Biar kata main pukul kita beda-beda, tapi tali silaturahmi mesti kita jaga. Buset, lu ngajak berdamai lu. Berdamai gua, Bang. Deh, toh. Buset deh, dibohongin gua. Eh jangan kata lu pacar gue bohongin. Lawan bang, jangan sampai kalah, malu kita. Takut. Musik. Tepuk tangan, Bu. Lawan bang, biar menang bang. Eh, tepuk tangan, Bu. Eh, jago. Musik terus, Bang. Jangan apa berhenti. Ngapa? Gua udah nggak mampu, dia siapa yang lawan nih? Maju lu. Eh, bukan sembarang orang ini. Siapa? Hanif. Majuin. Akan manusia bukan dari batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, lu siapa datang kecil-kecil kemarin? Datang kencang-kencang minta salam, mau ngapain? Mau duduk di bawah pelaminan? Jadi lu pengen masuk nganterin Tuan Raja ke bangku pelaminan? Ya bang. Bangkunya gua patah-patahin. Duduk di hambal. Ambalnya gua gulung. Duduk di ubin. Ubinya gua bongkar. Mau pulang. Ini bang itu sama yang bayar. Ha? Siapa? Dadan mana Dadan? Bang, gua mau masuk. Oh, jadi lu maksa pengen masuk? Ya bang. Eh, gua punya pantun buat lu nih. Apaan? Anak sembarangan duduk di sini. Cakep. Makannya salad di dalam gua. Cakep. Kagak sembarangan bisa masuk ke sini kalau belum bisa silat buat ngalahin gua. Lawan nih. Gua juga banyak pantun dulu. Kata sosok tiga, dia capung di atas awan. Dan kata bertiga, satu kampung melawan. Satu kampung mau dilawan. Ya bang. Kan kata lu bertiga satu kampung dilawan. Eh, lu kan masih kecil, berani ngelawan satu kampung. Kacil sembarang kacil. Anak kacil di tempat blok. Kecil sembarang kacil. Kecil jago main golok. Jadi bisa main golok. Ya bang. Buktiin, biar kita sawer ntar. Coba buktiin. Ah, bukan mainnya. 3 hari 3 malam. Kenapa makan dia kalau makan? Bang. Kurus ular poros. Kalah. Mana lu? Apa? Mata ini apa? Itu apa? Jangan kurang bang. Ini orang ular. Ular bukan ini. Atau lu jangan ikutan, ini mau bagian kita. Ya. Ini abang yang megang, ntar kita bagi dua ya. Lanjutin. Mana golok? Nih, goblok. Oh, dia mau main golok. Mau main golok. Ujung-ujungnya di gua juga. Nih, lihat itu main golok nih. Bang. Ya, tepuk tangan dong. Wey. Wey, tepuk tangan dong. Udah lemparin aja mau nyawer mah. Ya, yang mau nyawa lemparin aja, Bu. Woi, tepuk tangan dong. Nah, ya. Woi, tepuk tangan dong. Dia, bang, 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 bang. Woi, tepuk tangan. Enak ya dia capek kayak mulut ya. Udah, lanjut lagi. Ayo, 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 ayo. Alhamdulillahirabbil alamin. Anak yang ngambil bukan bapaknya. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada tambahan lagi lah. Ayo Nip. Katanya kalau emang jago. Ayo kita berangkat. Ayo, tunjukin. Iya. Mungkin lu punya kemaluan nih. Iya. Loh, Nek mau ngasih Nek. Ya. Iya. Ini kapan berantemnya nih ayo. Musik, Bang. Agak berantem ini udah. Coba kiloin. Emang begini nyari duit. Iya. Aduh, aduh, aduh. Alhamdulillah biru lagi. Aman kantong Doraemon. Ya musik, Bang, lagi, Bang. Agak berantem ini dah. Ya. Iya.